unas alitas por acá frititas así nomás, con sal y pimienta. Un poquito para acompañarlo con salsa bien picosa. Un poquito de salsa de tamarindo. Salsa de tamarindo. Y también para remojar las alitas con esta salsita oriental. De una vez primero, vamos a hacer algunos saludos. Antes de comenzar el video, ¿no? Saludos. Vamos a enviar un saludito para, a ver, para Jan Alejandro Castillo. Peticiones para ti también, hermano. Un saludo para Gerson Ardiles. Un saludo para Angélica Duarte. Un saludo para Luz Castro. Un saludo para Emmanuel Ramírez. Un saludo para Bautista Andaro Caballero. Un saludo para José Estrada. Un saludo para José Antonio Guevara. Un saludazo para Angie Aragunte, Arangute, así. Un saludo para Loquito Pro 2004. Un saludo para Ángel Rodríguez. Y un saludo para Oliver RCCL. Un extra por ahí, un saludito para Jesús Gamer YT. Y un saludito para Vaquesono. Y un saludito para Aungus Cruz. Bueno, si quieres tu saludito respectivo, pues comenta este video. Puede que salga tu comentario, tu saludo en el próximo video de comida. Así que vamos de una vez, miniatura, y empezar porque estamos con hambre. No he comido hoy día, gente. Bueno, en todo el día no he comido. Recién estoy grabándolo. No van a creerlo, son las 7 de la noche que lo estoy grabando recién este. Mi tía es la primera comida del día. Tekken, puta que cruel eres contigo. Pero bueno, pues miren lo que voy a aventar, ¿no? A ver. Ahí con un guantancito ahí. Ahí. Y las alitas ahí. Listo, vamos a comer de una vez